Үтүө күнүнэн күндү дьүүллүүр сүбэ, мин аатым Моттуева Майя Сергеевна, Даайымматын орто оскуолатыгар учууталынан үлэлиибин, кэргэннээхпин уонна үс оҕолоохпун. Суорун Омоллоон Ой дуораана диэн остуоруйаны истин, сэргээн. Лыыбара диэн киһи үйэтин тухары үһүйээнинэн олорбута үһү. Арай биир сарсыарда эрдэ, күн тахсыан иннинэ дьиэтиттэн тахсан күөлүгэр киирэн иһэн ырыа ыллаабыт. Тыам эрэ тыылаахпын, эрдиэм эрэ эрдиилээхпин, туом эрэ туулаахпын, илим аҥара илимнээхпин. Кини ырыатын ким эрэ ойуур иһиттэн үтүктэн ыллаабыт. Ону истээт, «Ити ким күлүү гынан үтүктэрий?» диэбит. «Ити ким күлүү гынан үтүктэрий?» диэн эмиэ хараҥа ойуур иһиттэн киһи саҥата иһиллибит. Түөкүн, тахсаммын сирэйгин эттиэм ээ, Лыыбара туох баар күүһүнэн хаһыытаабыт. Түөкүн, тахсаммын сирэйгин эттиэм ээ, тохтуу түс, билигин тахсаммын эйигин кытта кэпсэтиэм, диэн баран Лыыбара ойуурга тахсан өстөөҕүн көрдүү барбыт. Кини хараҥа ойуур маһын барытын кэрийбит. Күнү быһа сылайыар диэри сылдьан баран кинини күлүү гыммыт киһитин кыайан булбакка киэһэ күн киириитэ дьиэтигэр төннөн кэлбит. «Миигиттэн куттанна быһыылаах» диэн улахан соҕустук саҥарбыт. «Миигиттэн куттанна быһыылаах» диэн ойуур иһиттэн кинини үтүктүү эмиэ иһиллибит. «Эмиэ кэлэн күлүү гынан эрэҕин дуу?» диэбит Лыыбыра. «Эмиэ кэлэн күлүү гынан эрэҕин дуу?» диэн кини эппитин курдук этии ойууртан иһиллибит. «Эн миигиттэн куотуоҥ суоҕа, мин эйигин булуом» диирин кытары ойууртан саҥа кинини эмиэ үтүктүбүт. Лыыбара уруккутунааҕар ордук кыһыйбыт, көхсүн хаана буспут, түргэн баҕайытык ойуур диэки сүүрбүт. Күлүү гыммыт киһини булан иэстэһэргэ санаммыт. Хараҥа ойуур иһигэр киирэн көрдүү сатаабыт да, кыайан булбатах. Ол иһин ханна баарын булаары биир улахан мас төрдүгэр кэлэн туран хаһыытаабыт. «Киһи эрэ буолларгын куттанныҥ быһыылаах, ол иһин саһаҕын! Киһи эрэ буолларгын куттанным быһыылаах, ол иһин саһаҕын!» диэн ойуур иһиттэн ким эрэ чугас соҕус саҥарбыт. «Ити мин куттанным дуо эйигиттэн?» диэн Лыыбара ыйыппыт. «Ити мин куттанным дуо эйиигиттэн?» диэн саҥа ойууртан эмиэ иһиллибит. «Соо, эйигиттэн куттаммаппын!» диэн Лыыбара кыыһырбыт куолаһынан хаһыытаабыт. «Соо, эйигиттэн куттаммаппын!» диэн ойууртан төттөрү хаһыы иһиллибит. Лыыбара өстөөҕүн көрдөөн ойууру өссө кэрийбит. Онтон сэниэтэ быстан, күүһэ баранан, биир сытар сытыган дүлүҥ үрдүгэр олоро түһэн табаах тарпыт. Табаах тарда олорон эппит: «Ханна бааргыный? Ханна бааргыный?» диэн кинини эмиэ үтүктүбүт. «Эмиэ күлүү гынаҕын дуу?» диэбит Лыыбара. Кини эппитин курдук саҥа эмиэ кини кэнниттэн иһиллибит. «Өскөтө куттаммат эбит буоллаххына икки харахпар көһүн!» диэн Лыыбара хаһыытаабыт. «Өскөтө куттаммат эбит буоллаххына икки харахпар көһүн!» диэн ойуур иһиттэн анараа киһи хаһыытаабыт. «Суох, мин эйигиттэн куттаммаппын!» диэн Лыыбара онуоха ойуур иһиттэн эмиэ үүт-үкчү кини эппитин курдук этии иһиллибит. Лыыбара икки хараҕын чыпчылыйбакка олорон ким саҥарбытын көрөөрү ойуур иһин кэрийэн көрбүт. Өскөтө кини миигиттэн куттаммата эбитэ буоллар, саспакка көстүөх этэ дии санаабыт. Табаҕын тардан бүтэрбит уонна хамсатын ылан олорор дүлүҥүн таһыгар турар уот сиэбит хара чөҥөчөгүн төбөтүгэр тоҥсуйа-тоҥсуйа саҥарбыт: «Куттаммат буоллаххына, кэл эрэ манна!» Үүт-үкчү кини эппитин курдук ойуур иһиттэн хамсатын маска тоҥсуйа-тоҥсуйа киһитэ кини тылын үтүктүбүт: «Бу олоробун!» диэн Лыыбара хаһыытаабыт. «Бу олоробун!» диэн эмиэ иһиллибит. Лыыбара сутуругун тас өттүнэн икки хараҕын соттон баран олорор сирин төгүрүччү көрө сатаабыт да, ким да ханна даҕаны көстүбэтэх. Олорбохтуу түһэн баран бэйэтэ олорор сытынан дүлүҥүн диэки көрбүтэ, биир хара тэллэй үүнэн турар эбит. Лыыбара били миигин үтүктээччи абааһы буолордоҕо дуу дии санаабыт. Илиитинэн ыйа-ыйа тэллэйтэн ыйыппыт: «Эн бу олороҕун дуу?» «Эн бу олороҕун дуу?» диэн саҥа ойуур иһиттэн бэрт чугас соҕустан кини эппитин курдук ыйыппыт. «Мин бу баарбын!» диэбит Лыыбара, сытыган дүлүҥ төрдүгэр үүммүт тэллэй хамсыырга дылы гынна. Ким эрэ саҥата «Мин бу баарбын!» диэбит. Лыыбара үөрэ түспүт. «Дьэ буллум ээ, быһыыта» дии санаабыт. «Бэрт сөп, дьэ эйигин кытта билигин кэпсэтиэм» диэн баран туох баар күүһүнэн уҥа сутуругунан тэллэйэ охсубут. Тэллэйэ охсорун кытта уҥа илиитэ сыстан хаалбыт, хаҥас илиитинэн охсубут хаҥас илиитэ эмиэ сыстыбыт, онтон атаҕынан тэппит икки атаҕа сыстан хаалбыттар. Тэллэйтэн кыайан арахсыбат буола икки илиититтэн, икки атаҕыттан хат силимнэнэн хаалбыт. Хараҥа түүн ортотугар ойуур маһын иһиттэн ким даҕаны көрбөтөх, ким даҕаны истибэтэх сидьиҥ дьүһүннээх кыыл диэхтэн киһи, киһи диэхтэн кыыл кэлэн лыыбараны тэллэйин кытта сытыган дүлүктэн хоҥнорон ылбыт. Ол гынан баран үөрбүттүү, көппүттүү күлэн лаһыгыраппыт. Ха-ха-ха! Тэрээгим, тэрээгим, тутарыҥ-хабарыҥ кэм да баар эбит ээ! диэн баран дириҥ хармааныгар лыыбаралаах тэллэйин уктубут да ойуур диэки бара турбут. Саһыл эһэ икки Былыр маҥнай саһыл эһэлиин бэрт эйэлээхтэрэ үһү. Кинилэр биирдэ көрсөн кэпсэппиттэр. «Эн туохтан ордук куттанар буолаҕын?» диэн эһэ саһылтан ыйыппыт. «Икки атахтаахтан ордук куттанабын» диэбит биирдэрэ. «Пахай, икки атахтаах бэлэм ас буоллаҕа дии. Мин ордук ити сайын чычыгырыы түһэн баран дулҕа быыһыттан, атаҕын анныттан көтөр кыылтан куттанабын» диэбит эһэтэ. Онуоха саһыла Холоонтон да куттанаахтыыр эбиккин. Дьэ эрэ, оччоҕо эн икки атахтааҕынан биир аппаны толор, мин эн куттанар көтөргүнэн биир аппаны толоруом, диэбит. Эһэ туран сөбүлэспит. Манан кинилэр арахсыбыттар. Саһыл үөмэ сылдьан үгүрүөнү дэлби тутан, аппатын толорон кэбиһэн баран эһэтин ирдии ыалга барар. Тиийэн ол ыалга көрбүтэ, эһэтин ыал сиэн бараннар баһын уҥуоҕун таһааран төҥүргэскэ ыйаан кэбиспиттэр. «Оо, эрэйдээх, сөбүгэр да буолан бараҥҥын киһиргиир эбиккин ээ» диэбитинэн саһыл эһэ баһын уҥуоҕун сиргэ ылан быраҕар. Мантан ыла саһыл эһэлиин кырылас өстөөхтөр буолбуттар үһү. Манан остуоруйам бүтэр, истибиккит иһин махтал!